ជម្រាបសួរសួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សថ្នាក់ទី9នៃសាលាបេតធីអន្តរជាតិបាទទាំងអស់បាទជាទីអ្នកក្រឡឹកថ្ងៃនេះយើងបានជួបគ្នាសាជាថ្មីទៀតបាទនៅក្នុងកម្មវិធីសិក្សាពីចម្ងាយមុខវិជ្ជាភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី9លោកគ្រូឈ្មោះចែមស៊ីដាជាគ្រូបង្រៀនភាសាខ្មែរថ្នាក់ទី9នៅសាលាបេតធីអន្តរជាតិថ្ងៃនេះលោកគ្រូនឹងបង្រៀនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីបំណិនកំណាបបទបន្ទូលកាក បាទមុននឹងចូលទៅដល់កំណាបបទបន្ទូលកាក់របស់យើងបាទលោកគ្រូសូមរំលឹកខ្លះៗអំពីមេរៀនដែលយើងបានរៀននៅរួចហើយគឺបំណិនកំណាបបទពុជុងលីលាតើកំណាបបទពុជុងលីលាមានអត្ថន័យដូចម្តេចបាទតើកំណាបបទពុជុងលីលាមានចំណាប់ចងជួនដូចម្តេចហើយកំណាបបទពុជុងលីលាគេប្រើនៅពីណាបាទអញ្ចឹងការពីមេរៀនមុនបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានរៀនរួចហើយបាទអំពីកំណាបបទពុជុងលីលានេះ កំណាបបទភុជុងលីលាគឺជាកំណាបមួយបែបដែលបុព្វបុរសណាអ្នកនិពន្ធកវីខ្មែរយើងលោកចងក្រងឡើងដើម្បីរៀបរាប់ពីដំណើរចរលីលារៀបរាប់ពីព្រៃប្រឹក្សាសរសើរសម្រាប់ធម្មជាតិឬរៀបរាប់ពីដំណើរកិច្ចការនានាជាដើមកំណាបបទភុជុងលីលាគឺចំណាប់ជួនរបស់វាបាទជួនក្នុងវគ្គជាងទី 6នៃជួនក្នុងវគ្គជាងទី 6នៃឃ្លាទី 1ជួននឹងជាងទី 4នៃឃ្លាទី 2 បាទហើយជួនឆ្លងវគ្គវិញគឺព្យាង្គទី4នៃឃ្លាទី1ក្នុងឃ្លាព្យាង្គទី4ឃ្លាទី3បាទក្នុងវគ្គទី1ជួននឹងព្យាង្គទី6នៃឃ្លាទី1វគ្គទី2បាទចំពោះការប្រើប្រាស់កំណាបបទភុជុងលីលាវិញយើងឃើញថាកំណាបបទភុជុងលីលាគឺប្រើសម្រាប់រៀបរាប់ពីដំណើរចរលីលារៀបរាប់ពីព្រៃប្រឹក្សា សរសើរសម្រាប់ធម្មជាតិជួនកាលចាស់ទុំពីបុរាណខ្មែរយើងលោកយកទៅចងក្រងជាច្បាប់សម្រាប់អប់រំទូមានព្រៀនប្រដៅកូនចៅបាទផងដែរបាទជាក់ស្ដែងគឺច្បាប់ស្រីរបស់បណ្ឌិតម៉ឺនម៉ៃដែលលោកចងក្រងឡើងជាបាទបទភុជុងលីលាហើយនឹងកំណាប់ច្បាប់ស្រីរបស់រាជកវីខ្មែរគឺព្រះបាទអង្គឌួងក៏ព្រះអង្គចងក្រងជាបទភុជុងលីលាដែរបាទអញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺយើងរៀនអំពីកំណាប់ បទបន្ទូលកាកម្ដងណាបទបន្ទូលកាកអញ្ចឹងបទបន្ទូលកាកជាកំណាបមួយដែលមានអាយុកាលយូរអង្វែងបាទមិនចាញ់បទភុជុងលីលាទេបាទបរិថាកើតយូរលងណាស់មកហើយនៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងអញ្ចឹងថ្ងៃនេះបទបន្ទូលកាកដែលយើងត្រូវរៀនគឺមានឧទាហរណ៍មួយចំនួនតាក់ទងទៅនឹងល្បើកជុចនិងត្រីបាទដែលយើងនឹងរៀននៅថ្ងៃខាងមុខដែរបាទអញ្ចឹងមិនអោយខាតពេលយូរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទ លើកសៀវភៅភាសាខ្មែររបស់យើងបាទសៀវភៅសិក្សាគោលរបស់យើងហើយបងប្អូនអាននៅទំព័រទី 211 ទាំងអស់គ្នាបាទបងប្អូននឹងឃើញថាគេនិយាយអ្វីខ្លះតាក់ទងនឹងបទបន្ទូលកៈហ្នឹងបាទបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានអានមេរៀនរបស់យើងនៅទំព័រ 211 រួចហើយបងប្អូនបានឃើញថាកំណាបខ្មែរយើងមានច្រើនបទណាស់បាទមានដូចជាបទកកតិបទ ភុជុងលីលាបទបន្ទូលកាកបទពាក្យ4ពាក្យ7ពាក្យ9ជាដើមណាទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាកំណាបបទកំណាបរបស់ខ្មែរយើងអញ្ចឹងតើបទបន្ទូលកាកវិញបាទវាមានលក្ខណៈពិសេសពិសេសដូចម្តេចខ្លះបាទលោកគ្រូចង់ឲ្យបងប្អូនសង្កេតទៅលើកំណាបបាទនៅលើកណ្ដាលខៀននេះបាទកំណាបនេះគឺដកស្រង់ចេញមកពីល្បើកជុចនឹងត្រីបាទបងប្អូនទាំងអស់គ្នាប្រកាសជាឃើញហើយណាក្នុងសៀវភៅរបស់បងប្អូនក៏មានដែរលោកគ្រូសរសេរបង្រៀនវិញបាទ ថ្លែងដោយទំនងដំណើរត្រីផងយាត្រាពើបនឹងជុចណាត្រីស្រែកថាវើជះចេញជុចថាអះអើប៉ុនអ្នកនេះតើម្តេចមិញក៏មកប្រើអញជះចេញឲ្យអ្នកជាល្បែងត្រីថាបើឆ្នោះអញនឹងទម្លុះចៅឯងឲ្យយល់ជាក់ស្ដែងត្បិតឯងមកនៅរាំងផ្លូវជុចថាអើហងបើខឹងចង់លងឥឡូវនេះហើយសំត្រូវនឹងមជូប្រហារសាអង ត្រីថាអះអើប៉ាងរាងទីតាមដឹកខ្លាំងអួតមានកម្លាំងគិតស្មានថាអញខ្លាចហងបាទកំណាបនេះគឺដកស្រង់ចេញមកពីល្បើកជុចនឹងត្រីអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាត្រូវចាប់អារម្មណ៍ថានៅក្នុងកំណាបធាតុឬក៏លក្ខណៈពិសេសរបស់វាដែលយើងតែងតែរៀនកន្លងមកនោះយើងធ្លាប់រៀនកន្លងមកគឺមានអីខ្លះមានរង្វាស់កាបមានចំណាប់ជួនមានចង្វាក់មានបរិយាកាសអញ្ចឹងលោកគ្រូដាក់អំពី ចំណុចក៏លោកដាក់ចំណុចក៏មុនដាក់ថា
rung quá cạp nè bà rung quá cạp rung quá cạp cứ chia ca rộp chồng nuôn chiên khăn nông khlía nâng ca rộp chồng nuôn khlía khăn nông vẽ từ tam bọt ni mùi ni mùi nó khăn nông cầm nạp rộp dưỡng nè bà ôn riêng rộp tớ thay đoài tôm nơn bà dưng khơi tham biến bọn màn chiên bà cứ miến buồn chiên bà khlía tí bì đông na trây phong diệt trà bà dưng khơi tham biến chồng nuôn bà phạm môi chiên nè bướp nâng chuột nà bà miến buồn chiên trái sải tha vơi chia chảnh miền phạm môi chiêng chẳng rung hoa cà bà bà dưỡng dưỡng khơi tha khăn ông mùi vẽ miến buôn khlìa bà khăn ông mùi vẽ miến buôn khlìa mùi vẽ nó cứ mùi là bà hai khlìa tì mùi miến còn màn chiếng bạn khlia tì muối cứ miên buôn chiếng khlia tì pí miên pram mùi chiếng bạn khlia tì bấy miền buồn chiếng nâng khlìa tì buồn bạn miền tầm mùi chiếng đài chẳng kể ai để dây thá cọp na bọt bọn tù cá nóng mùi vẹ miền buồn khlìa khlìa tì mùi miền buồn chiếng khlìa tì phì miền tầm mùi chiếng เคลียตีใบเมียนบุญเชียงนั่งเคลียตีบุญเมียนประมวยเชียงหรือมาอย่างเตี้ยกำนับบัดบรรโตกะเมียนรุงวะกะมวยแวะเมียนบุญเคลียเคลียตีมวยนั่งเคลียตีใบเมียนบุญเชียงหายเคลียตีปีนั่งเคลียตีบุญเมียนประมวยเชียงโดยคณีบาทประตอปีรุงวะกะหายยื่นบรรโตตือจำนับจวนbà chồng nạp chuồn chẳng dựng đăng thà ca na kia này dây đo chồng nạp chuồn cứ miên chồng nói đại trời chào vào rộng pì bà tìm mũi cứ chuồn khăn nông vẽ nâng tìm pí cứ chuồn chlòng vẽ chẳng phụ ôn đạo lịch bộ mũi đã thà chuồn khăn nông vẽ nơi khăn ông cầm nạp ní chuông khăn ông vẽ và thay đau tùm nường và tùm nướng cứ chía chiên tí buôn này khlia tí muối hai vị chuôn nứng và đom na trầy phong này và phong hai đường tùm nường đó đom na trầy phong đom na trầy phong cứ chiên tí buôn này khlia còn tai khlia khlia tí pì đấy đom na trầy phong diệt ra đấy chẳng phong ấy cứ tụm nớn cứ chia chiên rồi lưa nằng khnề bàn tay nằng cầm nắp dương cụ chấm nắp chuôn dương thở chọp khnề thả bia chia bị chuôn đài đấy diệt trá bơm nâng chuột nà còn khơi diệt trá cứ miên to dương rơ đã xả ăn trá hay ná no đã xả chẳng chiên ấy cứ chia chiên chuôn khnề dương xe thả chiên tí trà muối khlia tí pí chuôn nằng chiên tí bún khlia tí bảy bạn trái sai tha vơi chia chảnh bà mình miên chiên chuôn bằng to tiệt tì có con tai nực khăn ông cổng nà bọt bẩn tô cá cần lấy đi cứ miên chiên chuôn to tiệt tiệt đấy chân là cứ sờ xe bằng thai em thá chuôn nấng chiên tí pì rư chiên tí buồn khlia tí buồn bạn
nơi không cầm nạp chia ra mà giờ phơi cầm nạp cứ kia từ xe của môn tụ từ việc bài này đấy chiêng tì bốn kia tì muối chuôn đồng chiêng tì bốn kia tì pì chiêng tì pro muối này kia tì pì chuôn đồng chiêng tì bốn này kia tì bảy hai vị ai chuôn đồng chiêng tì pì rư chiêng tì bốn này kia tì bốn tiệt bàn tay nơi không cầm nạp bao giờ nấy cứ mình khơi thà chuôn đồng chiêng tì pì rư tì bốn để bàn tay chia tụ từ và ôn ngọc nết ra tay sạch sẽ đấy nơi pì đại dương cùng nút tang rồi có đầu bê đại dương bọ sài ông pi chậm nạp chuôn không vẽ nên chuôn chưa vẽ còn nạp bật bằng tuột cả trong bật to pi để dễ ông pi chuôn không vẽ quỳ hà ấy cứ nên so môi tiết bà chuôn chlong vẽ bà chuôn chlong vẽ ôn mơ được hàng trọng là bà nên cứ miên bịa tranh và tranh nhỉ cứ chia chiêng này được hàng hàng cào kế được nông vẹt tìm mùi hay ôn bữa được hàng cào thì mình cứ ai tham học việt tha ông bành mình nhé chẳng tranh đi chuôn cho mùi nông mình nhé chia chiêng rồi lừa đá mùi rẻ đấy hay mùi phụ o mùi phụ ở bàn tay được không còn nam được luôn để tha cái ai chặt tụng việt tha chia chiêng chuôn khnề đài chẳng ai cho xe thá chiêng ti bà mùi này clear tì bún vẽ tì muối chuôn nừng chiên tì bà muối clear tì pí vẽ tì pì đấy chẳng được không còn nám nhưng ai chờ xe bạn đi bàn đấy chiên tì bà muối clear tì bún vẽ tì muối chuôn nừng chiên tì bà muối clear tì pí vẽ tì pì cứ chia ca chuôn chlong vẽ đấy pì vẽ tì muối mà vẽ bằng toạc tiệt bàn chẳng dương là so cá cúc cùng lông tang bằng to tiệt đấy cá cúc cùng lông tang trong nạp chuồn nơi không nông cầm nạp không ai dưỡng cá cúc cùng lông tang trong nạp chuồn cứ ai tham miên tràn giàng chia tu tứ lục kêu nè kêu bảo ổn và tay bằng liên bảo ổn ở cúc cùng lông tang trong nạp chuồn chia sinh nhà phong trầy chẳng là lục kêu sinh nhà phong trầy đấy chẳng dừng rộp tới đại sa thạch liên thì muốn miên buồn chiến ổn cú bạn này và miên buồn đài và bốn bạn clear tp cứ miên phạm mùi chiền ôn trời cu với chồng nuốn phạm mùi và clear tp bay miên buồn trong ôn cu buồn đài tới clear tp bốn miên phạm mùi và trong ôn trời cu chồng nuốn phạm mùi hay khăn mùi đấy và đây là chóc vẹ tí tì mùi à và vẹ tì mùi chỗ mà vẽ tì pi ôn cu được khnê nhân và bốn và trà muối và bốn hai trà muối và lại nít cứ mình chạy thà bia chia vẽ tì pi vẹn tỷ pì đam bay cầm ao miên ca khoan trở lắm khnông ca cu và ôn ai trở xây lệch tôi nhé nơi khnông cầm nụ tàng nắng đã lệch muối lệch pì lệch bấy lệch buồn bài miên thứ và muối pì bấy buồn để khné và anh cứ khang chieng tì muối đừng clear tì muối đừng clear tì bấy để sợ tầm miên buồn chieng chấm nay ai khang clear tì pì hay đừng clear tì bốn sợ tầm miên phổ muối chẳng phổ anh đã lấy pì lấy muối đã lấy phổ muối bạn và trong cái topi đã lấy hơi và ôn trăm pi chậm nạp chuồn được hàng lừa hơi đấy trên những khơi thà tùng nướng đấy cứ chiêng thì bún chuồn cho môi nướng phong được chiêng thì bún được khnề và chiêng thì bún đấy khnề thì muối chuồn nướng chiêng thì bún đấy khnề thì pi và diệt ra cứ chiêng chiêng thì bầm muối và chuồn nướng na và chẳng diệt ra chiêng thì bầm muối đấy khnề thì và clear tỷ pi chuôn nâng ná đã trên nơi chiêng tỷ bốn clear tỷ bảy đấy và clear tỷ bảy
Bạn hai nơi khănông ca bộ sài ở mình mấy được lưu bàn làm đấy thà nơi khănông bọt bản tù cá cứ bị ai chuôn nơi trăng đi tiệt và chiêng tì pí rư tì buồn và rư và đấy thà chuồng cá chiêng nơi ai chuôn nơi chiêng tì pí hay chuồng cá lại chuôn nơi và chiêng tì tì buồn và chẳng rư được cũng chuẩn bám đi và chẳng ở việc hàng cầm đi có đôi khnhiệt đá ôn cù chẳng má đôi khnhiệt à đôi khi chứ đi cứ kê hai thà chuôn khồng vẹ đò chuôn chồng vẹ vĩnh và ôn chẳng ở khi từ cù chuột đấy chiêng ti bầm muối nầy khlia ti buồn khồng vẹ ti muối chuôn nâng chiêng ti bầm muối nầy khlia ti pì khồng vẹ ti pì đấy qua kiểu này cứ sầm đầu từ lư cà chuôn cho lòng vẹn đấy nick kia cầm nô tang rồi bò cầm na bọt bẩn tù cả bẩn tốt từ tiết cứ cho từ chồng nội cơ cứ chồng vạ Trong vạn là khăn nông cầm nạp cứ xâm đại từ lưu cả số tùm lẹ xâm lên né, cả xâm cọp xâm lên. Chẳng cầm nạp bọt bằng tù cả cái số đời mà đệch bà. Chẳng ôn ai sẽ đạm tình tích là cụ ai số và hai chia bà bây vẹn ấy, đồng vẹn bà mặc nơ ràng phần lời. Chẳng miên rồi biếp số tìm mũi cái hai là số bạc khám mình nó riêng nhọp bà ôn sẽ đạp đấy. Lạnh đào y tung nong, đom na trai pong yitra, bơm nung chut na, trai sài ta vơi chin chen chut ta, bun nè ni ta mật đình mình, go mong pra anh, chia chen oi nang chia la bang, trai ta bach nong, anh nung tung lung chào anh, oi yul chia sài, bật anh mật nơ, rang plur, và niku sột, rượu kumay, niku sột in nhuộm. Hãy đó là phê dương thân hạ thông đến tìm vùng buồn nhé. Nhưng sốt đến vùng vừa trên đường tịnh kể hai thạc bài bà rùa. Và là vùng sốt bài bà rùa bày vẹn được cái này. Thật là anh đào y tùm nông đọm na trái phong diệt ra bướp nâng chút na trái sài tha với chiến tranh chút tha bọn nàng đi ta mà đạch mình có một pra anh chia chanh oi nén chia là bèn trời tha ba cho nóng anh đừng tung lung chào anh ỏi yul chiang sa đành vẫn anh mất nữ rèn plơ chẳng phải ôn khơi nhầm pi ca sốt ta cứ tầm lẹ dùm lên nơi gần lại nà khá là đấy và dương sốt rồi biếp khô mê hay nâng rồi biếp bài bà rùa nâng cứ bà hạ bà hai khá nha gọi là mùi riêng nhóp mùi riêng vừa chiêng bằng tạch chẳng là thay đau tùm nồng chẳng là đau nó cứ chia ca sẵn quạt sẵn lên đau đi nế cứ chia ca sẵn quạt sẵn lên đồng nà trái phong diệt trà chẳng khi sẵn quạt sẵn lên phi đòn nế trái phong nà hay nâng phong nế bớp nâng chút nà bớp nâng mà tổng lẹ sẵn lên xa tiệt trái sẵn tha vơi chẳng là tổng lẹ sẵn lên hàng đấy cứ mà đòn là khán đấy tần lẹp bị đòn đấy chẳng ngờ là cụ xe cặt bẩn tạch bà đã thà clear ti muôi nâng clear ti bảy tần lẹp xong lên nữ tôm lẹ xong lên nơi chiêng thịt pì đấy tôm lẹ xong lên nơi chiêng thịt pì đi và lái đòi nó bướm nừng hay đó là pê clear tì bảy clear tì pì đấy mà clear tì bảy clear tì pì nừng clear tì buồn và clear cú tôm lẹ xong lên
tụm lẹ xâm lây bị đòn đấy. Sẽ đồng bảo vĩnh, cầm nà bọt bẩn tô cá và kê sô tụm lẹ xâm lây nơi chiêng tì bì và trong phua khlia tì muối nâng khlia tì bầy và như khlia đại miên buồn chiêng kê tụm lẹ xâm lây nơi chiêng tì bì hai nâng chiêng tì buồn trong phua khlia đại miên bà môi chiêng và cứ khlia tì tỷ pi đang kia tỷ bốn đang tụm lệ sầm lên từ chiên tỷ pi phong chiên tỷ bốn phong bạn chắc ở cùng lúc ta hai hơi trong vài hơi ta dương được sao lại tiết và cứ được sao một chấm lại tiết đấy đây là gì ông pi bạn giặc cả và bạn giặc cả và bạn giặc cả nơi khôn ông cầm nắm bạn giặc cả sầm đầu lừa cà prà ta cầm nắm đang kì prà được có sâu nở pe nà chắc bắt bằng tua cá kì prà nở pe nà và được có kì sâu nở pe nà chăng chấm lời bót bằng tù cá kì sột đấy kì sột rư prà kì sột rư prà nếu pê miên ca san tân nia và ca san tân nia rư bọt đọc bọt đọc khá nia bà chắc là phụ mưa được nông nít khơi hái bà nên dây ông pi chốt nhàng trầy mà nên chốt nhàng trầy cái đọc đọc đòn cái này hay nơi cầm nạp khang mục bằng tọt từ tiên cứ ông nàn mùi nên dây ông pi cạp đọc đọc đòn đá đây là miền mất pi nẹ cái đọc đòn cái này mà nẹ chi mình trầy đi chica mà nẹ tiệt chi cả sẽ co chi cam mà co và chắc là tao ngon đó ạ đây chi bầm ra được gọi chi bát giác cả nơi cầm nạp bọt bằng tù cả đấy bọt bằng tù cả và dừng chắc là ôn mơ từ tổng po thì bà pi rồi đọc bảy cứ miên lồng hạt mùi đấy lồng hạt đằng chắc là cứ ăn lồng hạt đằng bằng tách lồng hạt tí muối ta bắt bằng tô cá miên lồng hoặc cá chấm nắp chuôn nâng chồng vạn đầy mà đạch và nó cứ dương ban sau này mình rồi hà hơi bạn đôi không mê điền bài dương chẳng cứ lồng hoặc cá mùi vẹn miên miên buôn khlia khlia tí muối miên bốn chiếng kia thì mình bảo mối chiếng kia thì bấy cứ miền bốn chiếng hay kia thì bốn miền bảo mối chiếng và nó cứ chiên quả cá và chấm nạp chuôn với những cái bàn phần vô bồn rồi hỏi đấy và chấm nạp chuôn rồi bỏ còn nạp bọt bằng tù cá và chuôn không vẽ chiêng thì bốn này kia thì muối chuôn đằng chiêng thì bốn này kia thì pì chiêng thì bảo mối này kia thì pí chuôn đằng chiêng thì bốn này kia thì bấy hay chuồn bằng to tới tiệt và chiêng thì pi rư gò chiêng thì buồn này kia thì buồn và hay ca chuồn cho lòng vẹo vĩnh cứ chiêng thì phải muối này kia thì buồn không vẹo thì muối chuồn nâng chiêng thì phải muối này kia thì pi không vẹo thì pi anh cứ sẩm đại lư ca chuồn cho lòng vẹo chấm nay ai chẳng vạ vĩnh cứ ca sâu tầm đẹp sẩm lấy miền miền pi đấy tìm mũi clear tìm mũi đang clear tìm bấy tổng lệ sầm lấy nơi phiêng tìm pì tại mũi tì chậm nay ai clear tìm pì đang tìm bốn tổng lệ sầm lấy nơi phiêng tìm pì phong hay đang phiêng tìm bốn phong mà tổng lệ sầm lấy pì đòn đấy bản nhạc ca có miền đôi hai đá cứ nơi dây ông pì ca prapra cứ pra nơi pì đại miền ca đọc đòn đấy nơi miền ca san thần niệm clear pì nè anh đang kê pra cầm nạp bọn một tổ cả lấy lực kêu an và cầm nạp nơi tầm bùa pi đầy đọc bấy đấy rồi cứ sâu có bàn đấy mà đọc bấy và ôn bàn sẽ đọc nữa chỗ an là tầm bọt cáp hơi cho lời xùm nua đôi kháng cọng đấy chẳng là cứ sâu lại như chẳng bàn chụt thả mà lênh cầm lăng bọt nền tì na uột anh bom pia tùm lung tùm liêi mình ta trầy tha mà cha thả lấy biển nhóm đi nấy bánh cha ấy lâu ni ta nẹ miên rất thi càng cây chụt tha rất thi để chiếc bát mây vầy nây anh công chết đây chấm on ai khnia trầy tha mà cha thả lấy ở biển đi nấy nhóm tha chỉ là bánh tê na nẹ mà chàng công giấc tung lời chụt tha là bánh anh uốn cơ kinh sạch hơi bật công lung lời anh tung bóng pia đếch đây trầy tha mà chắc nhóm sạch cái đây bông xong mẹ này nẹn chụt mà chàng thả lây mà chàng ơi lên nhóm tự ra và nó không còn nạp độ xong
bản to từ tiền đấy cứ miền sầm nua bay và miền sầm nua bay này nứng sầm nua thì mối cứ ta ăn tập bọt cam hàng lớn đấy để dây pìa vây đấy dây pìa vây hay sầm nua thì pí ta ăn tập bọt cam hàng lớn đấy tai láng chía bọt ở vây hay đọc pì là sầm nua thì bấy cứ kê ao cú chồng nạp chuồn nơi vẽ thì mối nâng vẽ thì pì và cú chồng nạp chuồn nơi vẽ thì mối nâng vẽ thì pì chắc là cô chưa tha ông nói nên bà con chưa ai vừa bàn đấy chắc là cũng tục phê mình tách ơi ông nói này mơ lồng hạt đằng và ông nói nên bà con chưa rồi chậm lại khơi hài đấy chắc là chậm lại thì muối và anh ta bảo cả nơi không lồng hạt mà dưỡng cứ kia là gì ông phí hạ bắt đầu đón rồi viếng và chốt hai đằng ấy đằng tây đấy chẳng chốt đằng tây kì bắt đầu đón kia kia là gì kia đấy nhưng là không ưu tiên ho hàng đào nó cứ trai cứ uột sầm nhai nữa rất là bạc luôn nó chẳng tùm lục tùm lia chuột chẳng chuột co và ao trai đi mà màu mỡ hay xả là bong cầm lăng khné anh đàn na chén anh đàn chành đầu pì là nó không lùm hạt nhớ cứ khơi tha trai từ ban chuột chuột hơi để dê ổng vo chuột và ở đỏ lên luôn từ vinh chẳng là không cầm nạp nó cứ bọc sắp tay bằng hai nhầm pì cạp đọc đòn khné rồi viên chuột đằng trai bạn hay trong phố trong loài đi pi bánh xua tha tập bọt cạp nó cứ kì đi phun lang chia bọt ở vầy bạn chẳng là phụ nữ khi bạn đang hay tha ngày đi nhưng riêng cầm nạp bọt bằng tổ ca hay dừng mưa tới cứ chầm nạp trong chuôn dừng mưa đồng vọt cạp tới khơi tha bạn cầm nạp nó cứ đi phun lang chia bọt bằng tổ ca đại xá mùi vẹn nó cứ miền buồn khía khía ti muối nâng khía ti bấy miền buồn buồn chiến hay khlia ទី 2 និង khlia ទី 4 មាន 6 ផ្ទៀង បាទ ដូច គ្នា អញ្ចឹង យើង បាទ មើល ទៅ ចម្លើយ នៃ សំណួរ ទី 3 បន្ត ទៀត ណា លោក តា តែ បងអូន កប់ បាទ កត់ កំណាប់ នឹង ចំនួន 2 វគ្គ ណា រួច ហើយ ចាំ យើង គូស នៅ លើ កំណាប់ តែ ម្ដង បងអូន អ្នក គ្នា ត្រូវ ចាំ ថា ការ គូស គំនូស តាង គឺ យើង គូស សញ្ញា ពង ត្រី ក៏ ប៉ុន្តែ ការ គូស គំនូស ចំណាប់ ជួន គឺ យើង គូស នៅ លើ កំណាប់ តែ ម្ដង chăng là không cầm nạp bao dương cứ miên clear và clear chẳng gì thì vẽ thì mũi đang vẽ thì pí cứ chập pì chuột tha ao mà lên hay mình chọn mà trầm nẹ miên rất thì cạc cày đấy chăng ôn được học ní và chăm chăm cu chăm nạp chuôn nơi nơi lơ cầm nạp đang tay mà đòn bạn và chăng chăm loài thì bấy chăm tiêm toàn được học ní đấy ôn mưa được đa khiến và cầm nạp được ruban được xe rồi hỡi chuột tha ao mà lên cầm lăng còn nét tê nà uất anh bầm pia tùm lúc tùm lê mình ta trái tha mà cha thay bịa nhom ni nay mình cha ấy lâu ni ta nẹt miên rất thi cạc cày chẳng ngờ một bốn tha chuột trong pàng ra nó khi cầm lăng khi đấy đi đào pia chuột chuột mình cứ chia pia ông vò bà quạt chẳng phải ôn môi chầm nạp chuôn á mà lê chuôn chầm môi đằng này là còn này chẳng ngờ miên sầm lê đây khi cứ sẽ bà chuột trong vẽ bầm pia nà bằng pia đằng nà đi và chiếc chiêng là lưa đằng khỉ mùi bộ o mùi bộ ở đấy mùi sầm lên tối mùi sầm lên thùng còn đây sắp tầm miên giả a đi khỉ chiêng bằng đi dừng hai tập chiêng là lưa nên không còn náp cà cu chấm náp chuôn cứ dừng ai cu bà mi bàn đấy nên chuôn không vẹn bà ở vẹn thì pì tay tham mà chắc thay bọn mua mà chắc thay chuôn cho mùi đằng nầy và nầy nó cứ chiêng là lưa đài và môi phụ ó môi phụ ở đài và môi sầm lên tội môi sầm lên thùng thay nằng nầy đấy đó pê bánh chả thì xả và ở đó là bê tá co xả thì khnề to xả nhà nước chiêng chuồn khnề đấy chẳng là nước cứ chia cá cù trong nạp chuồn mà nồng vẹ quạng hòm của hòm đây là của cù đi đấy chẳng đó là pê đi với tá hay nằng bánh chả tá nằng bánh chả và miền bò kiều đi tá cứ chia chiêng thì vào mũi này khnề thì muốn vẽ thì mui nhưng mà chuồn bánh chả chiêng thì vào mũi này clear thì pi bảo vệ thì pi anh ấy hai là chuồn cho lòng vẽ chẳng là crew miền cái cà phê mui và chẳng là phải ôn phơi và nơi nông miền đấy cái cà phê và dưới như miền pi sầm nua thì mui và cho cô cùng nô tang bật bằng tù cả ở bàn trầm trừ chẳng là cô cùng nô tang mình ngủ bàn bóng điện phải ôn hơi cứ cuộc sinh nhà phong trầy hay dân cụ tới chua nơi chúng nói trong nà hay là cuộc bàn phần vô rồi hỏi đài và cô cũng được tàng nâng và tôi mà tiết cứ bà chỗ tay cổng nạp bà mà tù ca tệ tơn và thiên là bọt phiệp chụp chí ở bàn bầy vẹ và phiệp chụp chí ôn ai tay mình phiệp chụp chí không ca sạc xa của bàn
phiệp chụp chơi nè, không chỉ vật cọ bàn nè. Thôi chẳng ná ai tệ tơ nâng ở thiên là bọt phiệp chụp chơi hay phổ đăng hay thà cổng nạp bọt ở bần tùa cả nâng mùi vẹ cứ miền buồn khlìa chẳng phổ ôn thờ. Thôi chẳng ná ở việc cổ tờ tàu nông bọt ca hay vì chuôn mà chẳng nạp chuôn cứ miền chuôn không vẹ, miền chuôn không vẹ bàn trầm trời nế. Chẳng và tay ở bàn chẳng tách bầy vẹ chẳng là gồm mình cổng nọt chẳng chẳng đấy phổ tay bàn căn ở chẳng cứ phổ căn tay miền sẵn mặt phiệp nông ca tay cổng nạp nâng. Và đã sử dụng với nhà ca bằng riêng đồng bào lực lưu nơi nông mê riêng cầm nạp bọn tù ca này cứ chọc vấn đề. Và hãy chỉ trong cõi và lực xung ổn của ổn ổn nét để bàn cho rùm sạc xa và bình mùi màu ní. Và hãy chung bồi và ổn và miên sống phiếp lỗ hay nâng tự tù bàn chúc chơi và cục cục nì ổn chân và chân biệp lìa.